大家好，我是阿燕。嗨，teman-teman， jumpa lagi dengan saya Ayen。今天呢，我们两夫妻出来走一走，骑摩托车去一下新社赏樱花。Habis pulang dari toko bersama suami keliling pakai motor sambil lihat bunga sakura. Sepanjang jalan penuh dengan bunga sakura.Jalan-jalan ya, keluar ya. Ini jalanan menuju ke tempat kita. Nah, mampir dulu beli cemilan. 我们下来买一下鸡蛋仔。那我们散步回来了， kita udah pulang ya。刚才呢，我就买了这两个，一个 cheese， 一个抹茶。Tadi saya beli ini ya, saya beli rasa keju dan mocha ya. Ini cheese 口味，还蛮好吃的。Yang ini rasa keju enak ya. Anak saya juga saya ada doyan ya. Nah, ini mana jenis mocha 的？Yang ini rasa mocha ya. 很多种口味，可是我们最喜欢的就是这两种口味了。边边是酥酥的，边边咖喱呀，那里面是软软的，yang dalamnya kayak makan kue bolu ya， 里面就是像吃鸡蛋糕，那就是抹茶的，ini 这是抹茶的， yang ini rasa mocha ya， 一样，它的边边都是酥的。它的边边好酥啊，边边好酥，里面咖喱呀，它的抹茶有味道，ini rasa mochanya benar-benar terasa ya。这个当点心还不错，ini kalau dijadiin cemilan sambil ngopi sambil ngeteh cocok banget， enak。Juga ya rasanya mantap.
Nah, saya Puin Hengjian loh. Sisi, bye-bye. Nah, teman-teman, sampai jumpa lagi. Sekian dulu. Dan terima kasih. Dadah.